Mutegeri Mwenda Ubite TV, nchobi kithethani muchungurani. Ntura icecence marietwa kumania na nchobi. Aciari nabo banywa bacokere micii yao ta wacio iciorere nontu bwa nchobi iji. Bo ni uge bwa chief na nyumba kumi, baria barokere kainda ga gutunga nyoni kinya itokira, ukwita kugwatia nchobi maturene. Indi mantu ja kurigarania, bo bukutara bwa nchobi na kwaluka kwa urogi. Ndeni ya nchobi iji, biria bikonekana kuo bitonokaire ibirigaritie antu. Ti kondomu itumiri, iti ndawa cia mochari, iti nguo cia ndene, na ti red cement, bionthe ni ibiukari kuo. Nyumba kumi amwe na Sibo Peter, Kubai bakiaria, ni baugite ni chaka mukuru uju riitwa riawe Purity, atwikite mpanga nturene iji, gitumi nakananitue na nchobi iji indege ni thirikari na akomba kwithirwa akirema buru. Ni barombete bwonka ukuruga nchobi iji, atigire akureka gitumi kinya watikana, sheria ikoya mukondo we, igakawatwa na agaikua ko borisi. Chief Anthony Gaiti, ni ndonererie kuthuka nontu bwa gwasa security, kwamba kwa pikipiki na kwa ng'ombe na kwa mburi, gwatwika antu bairara kinya nyumba na into bii, ng'ombe, mburi, na kinya nguku, na kinya pikipiki kuraria ndene, kana itandene biao. No ndone ni kwagirite nthondeke timu ya inene ya nyumba kumi, na ndina ntura 17. Na iu ntura iu cionthe ciina ikundi binene bia nyumba kumi, ndina naitha ndona ndi ningwa, na twina atongeria bangi ba Kaitu Kiumba. So tukubwithia gikundi giki kia nyumba kumi ni baritite ngugi inene, na nirio ri ukwona, bagwatite nchobi ii, already ni nchobi inyingi sana, zaidi ya lita 600, na ni utuku turombire kurita ngugi iji. Although kwina changamoto kwi batikuwirwa niuntu buu, lakini hata hivyo, ni tubaciumia mwanka twone area kuumba kubua. Area yonthe ya Njaru, ndiirua ititawa Njaru, yitawa Mombasa Raha, na sehemu ingi niyo igetwa Jamaica. Kwonania iti mariitwa ja au nontu bwa into biria bithuku bikuriwa kuo. So, tukagwatanira na nyumba kumi, tuhakikishe nchobi guti kinya imwe iraumba gutigwa ndene ya area iji, nikenda ana bakaumba kuthoma, na nikenda kinya antu bakaumba gwita ngugine ciao. Na ni nkuonya bara bangi bena tabia yontu ya nontu uyu ni umwe wa bara turikitie kugwatana into bi aritwa Purity, ni umwe wa bara barua nchobi area iji. Kwa hivyo, inkweja na honyo kiri bara bangi bakurua nchobi yontu jeji, mbere tutiraumba gukinya kiri bo, ni batuure nikenda wananchi betu bomba kubua, na nikenda antu bomba gucoka micii. Nchobi iji yina hatari inene nontu ibagwikira into biria bitiagirite, ibagwikira ndawa cia mochwari, ibagwikira kinya condom, nontu yeji ukwona, ibagwikira red cement, waterproof. Titianga ni ya utuma kenda nchobi itheruka bubwea kinya tutikwenda bubwea nontu science ira mwekuru we nayo kinya batu tutimiona. Nontu kinya nguo cia ndene iria irikitie kwithira ina rukoro rwingi, rwingi kabisa. Na pampers. Na pampers. Nicio cionthe ikwenda gwikirwa mathangine ja ukwona ni ikwenda ya icio kuo imwe kai tutere nara, nikenda nchobi yumba kurura zaidi. Nikio ntu ukwona iji uti mwanya na kawiri iria ikwewa antu. Ndio ukwona muntu aminyua acoka mucii, ni gwakirirwe kinya mwekuru na mukuru ni ya rwi rwi mutungini uti ukwaria nongi anjia stima ici atuikire igwakirirwe. So, nende atukwenda utethia antu betu kenda at least tumba kwithira twina antu ba gututethia ndene ya muongo jwetu in future. Ui mantu ja nkwona yate bui, na ibwaki nyumba kumi nontu bwa kuruta ngugi yontu yee, ana betu ibaimbire piu, kinya antu ya batu twi babaethi owo. Itwacencire miri nontu bwa into ontu aki. Ikwa Murungu abatharime, nyumba kumi itharimwe buru, irite ngugi yontu nontu macibu iyaremerwe, riu batu twi twi ngoro tukurita ngugi. Sababu ewekire into biira kura, kuri muntu ungi owatinjie gwetu jia mng'entu no tunitira ngugi ku. Aua, intu kiria gitwa yontu ya surubari, ikio uteka arume bonthe beja kunyua nchobi kwawe. Intu yontu ya kiria gitwa yontu ya kiria gikiri kuu, ikia kwithira mbeca iria cionthe antu baa betha benacio, iri jau na uti muntu ungi uciona wita unyua nchobi kungi. Maritwa i Salesio Mwiti, itura riria turitawa Athiru Gaiti. Kintu yonthe kiukona kiukaria antu au yonthe makimikosi ya condom, na yonthe kinya simiti yukario. Kintu yonthe ya kiu riria ana baa bomba kubwitirwa into yonthe ya kiu, ikitaa gikawata kiu na au gwatwika kinya maciara yongo batiumba kwithira bakiendelea maciara, na gwatwika Kinya riria ana baethirira gwatuika iita ria rukinya kinya ria kwonda kwithira bena nkekuru, batiumba kinya gucurika mantu jau nontu afya yathirire. Indi micii imingi ni yaere maanjo nontu nthaka imbetete family. Gutira ni aciari bongwa ibanogere ana bo nontu ana gwatuikire gutikugurana. Indi mwanka thaa ii tukuibwa mono nontu bwa nyumba kumi, na twabarombera mono nikenda nchobi ii ikomba guthira ndene ya community ya Athiru, na ikenda ana betu bayacoka cukuru, baa bari baota cukuru, na itukuibwa mono, na yau ya magai. Nisi mukomwa, na ikaturiari mono, ana betu bathirite nchobi, bagwetu gwitawa Athiru Aiti. Indi impempirirua kanga na mwere, na cukari. Ii, ibio biruaa biu. Uu abati kuthekwa buru, akamira. Atacoke kuno ringi aja kuthiria ana bantu. Mataro jetu, ana betu bonthe batere cukuru, beta nchobine iu. Ikuo betaa kunyua. Mwana u kuma kuu atituraa kuo ringi. Mwanka riria akathiria mbia na arare kuo. Ndi ana betu bwi tutibonaa. Tubonaa rukiri. Mariitwa, mbitwa Regan Mutethia, na ndi mukari wa Athiru Gaiti, uria gutwikite kinya we nethirite atari ki komiti ya nyumba kumi, iria turikitie kwona ndene ya itura rietu ria Athiru buria richafukite, na munene wetu omba kwithira etu organize ya we Peter Kubai Kabirothe, uria ombite kwithira etu organize akona mantu ja buria ethukitie ntura yetu, na ningi tucoka twona ikwagirite mono nikenda tukomba kuthiria uhalifu buria bukwendelea. Nontu bwa kwithira wamba burari bwi kwingia, kwatwika kinya antu baritu kuraranaira nguku nyumba, bakararanaira mburi ciao nyumba, na ng'ombe ikiija wa bunene, nirio twonere kubatiri kwithira kwina ikundi yontu ya kii na munene wetu atutongeretie. Na ngwitikia thaa ii ki operation iria ukwona yendeleete au, ni bamwe baria barathikite kwithira bathukitie ana betu kana akari betu ba Athiru, nibo baukwona tukeria ukabiliana nabo, na nibo bokari ene rukoro ruu rwonthe bukwona antune aa. Kana ki nchobi yonthe irikitie kugwatwa au, nchobi iria bombite kwithira bakibwithacia na into bibingi biria bikumba kwithira bikithukia antu, nontu bwa kwithira nchobi ukwona iikirie igekirwa trust, igekirwa ma always, bionthe ni into biria biukari ndene nchobi iria yacoka ikabwithua na kintu gitawa cement, kana cement waterproof, kinya acio no ciumbite kwithira ikibwithia nchobi iji, na ni kintu kiria kiumbaga kwithira kitumika nyumba thaira, nontu gwitikia kwithira igitithia rui kintu kiu kiwitwa waterproof, na ikomba kwithira ikibwithwa na isti, kana ndawa iria yumbaga kwithira ikirikana na mochari, kinya ajo ni into bimwe biria biumbite kwithira bibwithitie nchobi iji riu ari tumba kugwata twi ndene ya itura ria Athiru. Asanteni. Ndi umwe chairman wa unit iria turi, chair ni unit imwe. Nontu twi unit inyanya. Gukulukira wanibu buria twonere nturene yetu, riria twarungamirwe chief wetu Peter Kubai, nikenda tuumba kuthura nyumba kumi, tuurana na wanibu buria antu. Turari tugucumbuka ikuiwa nguku, mburi, na inya nchobi ii bukwona, itimu iria ithukangitie community yetu. Na tukinya mbwito itwambiririe kurwa nacio. Natwi twambirie kuurwa ni bamwe ya mapastors na bangi, lakini Murungu natethetie. Pastor uu utumiri ung'athi, lakini Murungu natutethetie nontu itumbite kufaulu kuruta wanibu buu nturene yetu. Ni ngwitikia kulingana na uria tuciorganisite bwea, na kiri operation yote yakwa kwirwo yitite kuthira ruari, igeta na mbere mwanka ntuku iria twatie ila Athiru yuchenjia na gutwike uti gintu ontu ya gigikumba kwendelea. Kwina ntura imwe yetu ya Athiru au bombite kwithira bembite mariitwa, bambite Mombasa na tumisi ya kambine, na kinya riitwa riu tukwenda rithira riu ritagwa Mombasa, iture gwitagwa Athiru kambine buria yetagwa mberene, na antune au no gutwikite kugwithirite guthukitie antu babaingi, na antu babaingi kwithira bakithukangairwo na into biao beta bendia batucunairwo nontu bwa nchobi iria cirege no batho ikumba kwithira ikiendelea ndene ya itura rietu. Nkiripotera Wita TV, ndiri iturene kurikana ta Athiru Gaiti, ndene ya Igembe South, mbita Penzi Penzila.